Get ready, get set, it's time to play. Zdravo drugari! Danas ćemo naučiti sve naše omiljene boje. Koja je ovo boja? Wow, kakav predivan balon! Lansiraj ga. Wow, kako je crveni balon pukao! Wow, kakav divan žuti suncokret. Moj žuti auto je najbrži na svetu. Koliko žutih banana samo za mene, samo za mene, samo za mene. Wow, limunada! Žuta boja! Vidi, moj balon je plav kao nebo. Okean je tako plav i prelep danas. Wow, kako ukusne plave borovnice. Plavo je boja mora i neba. Mi volimo plavo. Njami, ova zelena jabuka je hrskava i slatka. Vidi, vidi, trava je tako zelena i mekana. Wow, ovaj veliki list ima prelepu zelenu boju. Zelena je boja prirode, mi volimo zelenu šumu. Kako divan narandžasti cvet i tako lepo miriše. Vidi, vidi, sunce je učinilo da je nebo narandžasto. Njami, ova pomoranđa je tako sočna i slatka. Zdravo svima, dobrodošli u džunglu. Vidimo i narandžastu bundevu. Ova pomoranđa je ukusna.